l'étude du mouvement d'une planète autour du Soleil. Donc, on considère le corps A, c'est le Soleil S, la place A, c'est S, et le corps P, c'est la planète P. Donc, la figure indique quoi? Le Soleil exerce une force sur la planète, est notée par Fs sur P. Voilà, Fs sur P, qui est représenté ou bien dessiné sur le centre d'inertie de la planète P. Qui est le centre d'inertie. La distance entre le Soleil et la planète, notée par petit r. Petit r, c'est la distance entre les deux centres du Soleil et de la planète SP. La masse de la planète notée par MP et la masse du Soleil notée par MS. Alors, on étudie dans ce cas le mouvement d'une planète de centre d'inertie, bien sûr, P, le centre d'inertie de la planète noté par P, de masse, bien sûr, MP, en mouvement autour du Soleil, de masse, la masse du Soleil notée par MS, le centre d'inertie S. On choisit, le référentiel hélicentrique et galiléen. Et la seule force qui s'exerce sur la planète, c'est la force de l'attraction gravitationnelle. Le référentiel choisi est héliocentrique. Bimena, considérez le soleil fixe. Il y a un soleil الشمس ثابت, هي ماشي fixe. D'ailleurs, en rotation autour de quoi? De galaxies. ما عليناش بلا ما ندخلوا في هذه الحيتيات. Donc on choisit le référentiel hélicentrique qui est galilien. Et la seule force qui est exercée sur la planète, c'est la force de l'attraction gravitationnelle exercée par le Soleil. Le poids de la planète négligeable. Devant F. Maintenant, l'expression de la force de l'attraction universelle, Fs sur P égale moins G fois la masse de la planète fois la masse du Soleil sur le rayon ou bien sur la distance entre les deux. Avec le signe moins G à quoi? À le sens opposé de Fs sur P par rapport ici P. Maintenant, le vecteur unitaire USP a le sens inverse ou bien opposé de la force de l'attraction Fs sur P. A dit l'expression notée par 1. La deuxième expression, c'est la deuxième loi de Newton qui donnait la somme des forces extérieures égale à le produit de la masse fois l'accélération. Si on remplace soit 1 et 2, 1 de juge, alors 1 et 2 dans l'accélération de la planète, bien sûr. Le système étudié fait le cas où il y a la planète. L'accélération AP égale à moins G fois ms sur R. Pardon. Moins G fois ms sur R au carré. اشنو وقع دابا بلاصه لا فورس في الدوزيام اكسبريسيون نجي فيها 2 اشنو درنا فيها عوضنا فيها ليكسبريسيون 1 فهمنا خصك تكتب تما خصك تكتب موان جي فوا ام بي ام اس سور ار كاري يو سي بي وحنا نسامبليفيو باغ كوا باغ ام بي حيت عندنا في لي دو تيرم عندنا في لو تيرم اللي فيه ا بي وعندنا في لو تيرم اللي فيه ام اس هنا سامبليفينا ب ام بي اش بقات لاكسيليراسيون هي اللي كتساوي موان جي ام اس سور لو غايون au carré, ou bien sur la distance entre les deux au carré. هذيك USP هي le vecteur est radial. بمعنى هي اللي كتمشي مع l'accélération. On constate que quoi le vecteur F, SP et USP ont même direction. بمعنى عندنا هذيك l'accélération ou le vecteur unitaire ولا la force عندهم اش نفس la direction. C'est-à-dire que l'accélération et centripète, ce qui montre que le mouvement du planète P est un mouvement circulaire uniforme. C'est-à-dire que centripète اللي قلنا حنا فيها la vitesse constante راه حتى l'accélération لقينا غتجي معامل مع اف واخا عندهم لو سونس اوبوزي. شتي مع ديريجي بمعنى واخا كاين هذاك لو سيمون قلت لكم جي اكوا جي ديك لو فيكتور يونيتير اس بي مع اف بمعنى حتى هي ديريجي مع اف قال لكم كونستانت اف اسبير ما واضحاش تماك مع طلعت علامه الاستفهام عنده ميم ديريكسيون بمعنى حتى لاكسيليراسيون اي سونتريبيت بمعنى ديريجي فيغ لو سونتر دونك كوا اش كيعني هذا الكلام دابا ليكسبريسيون ديال لاكسيليراسيون اللي شفنا في الفيديو بريسيدون
égale à quoi? Égale à V au carré sur R suivant N. Donc la norme ديالها هي A égale à V au carré sur petit r. Donc il a شفنا en vecteur unitaire SP بطلع واحد لو سين واحد، حنا شفناها قبل بهذاك لو سين واحد. الوغ انجي كوا؟ بما نعوض دابا بغينا نعوضو كل حاجه بالاكسبريسيون ديالها. بما حنا ليكسبريسيون اللي خرجنا من 1 اي 2 اجي لهنايا في بلاصتها اش بغينا نديرو؟ بغينا نعوضو بلاصه ا بي بغينا نعوضها في او كاري سور ار. بما لا نورم دابا بغينا نخدمو حنايا بلا نورم. بما داك لو سين موان مشى فحالو، مشى مع الفيكتور يونيتير. بما بلاصه لاكسيليراسيون باش عوضناها في او كاري سور ار. علاش عوضنا هذا؟ حيتاش قلنا A ولا AG كتساوي AN اللي هي la composante normale ou bien le vecteur unitaire. L'expression ديالها d'après la base de Freinet ou bien le repère de Freinet هي V au carré sur le rayon. Donc V au carré sur le rayon égale à GMS sur R carré. يعني بلا نخرجو من هنا لا فيتاس اش خصنا نديرو؟ خصنا ندوزو R le deuxième terme. يعني دونك لا فيتاس دو سونتر دو لا بلانيت هي الوغ دوزنا ار الطرف الاخر غادي نختزلو به، غتبقى ار واحد في لو دينيميراتور في الدوزيام تيرم، و بويسك عندنا لو في او كاري ندخلو لا غاسين كاري بمعنى الغاسين من هذا الطرف ومن الغاسين من هذا الطرف هذا. دونك اش غتبقى؟ تبقى الغاسين ديال جي ام اس سور بتيت ار. مي هنا غادي نقولو بلي لو موفمون اي سيركولير يونيفورم. علاش؟ عندنا ام اس لا ماس دو سولاي كونستونت، عندنا لا ديستانس اونتر السولاي اي لا بلانيت اي كونستونت اللي هي بتيت ار. جي اصلا سميتها لا كونستونت دو لاتراكسيون انيفير كونستونت، دونك لا فيتاس كي غتكون كونستونت. دونك هنا لو موفمون يو سيركولير يونيفورم. هنا باش نبينو سيركولير يونيفورم نمشي نبين بلي ليكسبريسيون دو لا فيتاس في اي كونستونت. Maintenant la période de révolution T. حنا ديجا شفنا بلي T égale à quoi? Oméga, la vitesse angulaire, égale à oméga كتساوي 2p sur t, ou bien t égale à 2p sur oméga. اللي هي لقيناها قبيله هي 2p fois r sur v. العقل على l'expression ديالها. يعني كاينه واحد لا غولاسيون ولا une expression qui lie la période de révolution t et la vitesse bien sûr linéaire v. العلاقه اللي كتجمع بينهم بلي t égale à 2p fois r sur v. Alors, la période de révolution d'une planète, c'est, maintenant la définition, c'est la durée d'un tour complet de ce centre autour du Soleil. C'est la durée d'un tour, بمعنى واحد المدة ديال الدورة complète، واحد الدورة كاملة de ce centre autour du Soleil، بمعنى هي المدة الزمنية اللي بيدورها هذاك الكوكب حول الشمس. بالنسبة لنوتر بلانيت اللي هي لا تيغ، راه autour du Soleil راه كيجي لنا 365,25 جور، بمعنى 365 يوم و6 ساعات. ديك 0.25 جور اذا حولناها لو غير عطينا 6 سوايع. هذا بيريود ديال لا تيغ. الوغ لا سويت دونك ايكال كوا؟ تي ايكال 2 بي فوا ار. هاديك راه بي راهي ما مكتوباش مزيان، هادي راه بي، راه تي ايكال 2 بي، ديك بي اللي 3.14 فوا ار sur V. Si on remplace l'expression de V, je vais vous dire 2P fois R sur la racine carrée de GMS sur petit r. Implique quoi? رد معايا البال انا الله يرضيك. بمعنى 2P بقات في بلاصتها ياك، عندنا لا راسين ديال GMS sur R، بمعنى بيطلع نجي الفوق. اول حاجه بطلع بمعنى اش لتحت بيبقى فيه GMS، ولكن شكون اللي بيطلع الفوق؟ بيطلع الغاسين ديال R. بمعنى في الاول كان هي R 2P fois R بقات في بلاصتها، طلعت عندي بمعنى نورمالمون قبل من هاد اللي بالصفر اللي عندي هنايا اش خصو يكون؟ خصو يكون مكتوب تماك تي ايكال 2 بي فوا ار غاسين كاري ديال ار سور جي ام اس. دابا اش درنا من بعد؟ دخلنا ار في لاغاسين. باش ندخلو ار في لاغاسين كنديرو ار او كاري، بمعنى تنديرو لاغاسين ديال ار او كاري، بمعنى الجذر ديال ار اس 2، حيت الجذر ديال ار اس 2 هو ار. باش ندخلوه في الغاسين نرفعوه او كاري. اون فوا كنرفعو الكاري وكيلقى كاين ديجا ار بيولي ار على بويسونس 3. دونك اش بتولي في اكسبريسيون هي 2 تي ايكال 2 بي فوا لا راسين كاري ديال ار على بويسونس 3 سور جي ام اس. اون ا دونك ماتنون الا رفعنا تي او كاري بمعنى بيولي كلشي او كاري بتحيد الغاسين، بتولي تي او كاري نورمالمون فوا 2 بي او كاري فوا
R à la puissance 3 sur GMS. عاوتاني بطنا هذاك R à la puissance 3 ou bien R cube بطنا عند T au carré اش غتولي؟ بتولي T au carré sur R à la puissance 3 égale à 4P au carré. من جات 4P au carré حيت كان 2P à la puissance 2 هي 4P au carré sur GMS. اش كنلاحظوا؟ La vérification ou bien la validation de quoi? De la troisième loi de Kepler. Sur la troisième loi de Kepler égale à T au carré sur R cube égale à constante K. Donc la constante K, اشنو فيها؟ فيها 4P au carré sur GMS. واش فيها la masse de la planète؟ لا. واش فيها شي حاجة ديال la planète؟ لا. داكشي اش كتبنا حنايا c'est une constante qui ne dépend pas de la planète. بمعنى ما كترتبطش لا بلانيت. كتب لها في لونسي في الفيديو الاولاني ولا مع الفيديو الثاني. في الفيديو الاولاني في لونسي ديال التروازيام لوا دو كيبلر. دونك خرجنا اشنو لا كونكلوزيون من هادشي؟ خرجنا لا فيتاس في وخرجنا لا بيريود تي ودرنا لا فيريفيكاسيون ديال التروازيام لوا دو كيبلر. الوغ هادي سي تي او كونستانت دونك كا ne dépend pas de la planète étudiée. Maintenant l'étude du mouvement d'un satellite autour de la Terre.